Pernahkah kamu perasan guys bahwa di kawasan di Sabah ini, di setiap daerah-daerah inilah, daerah di Sabah semakin banyak kedai Pakistan. Kenapakah perkara ini berlaku? Adakah karena mereka ini lebih rajin berniaga? Ada peluang lain ataupun orang tempatan berdepan dengan cabaran yang lain guys? Kita melihat fenomena lambakan perniagaan yang dikuasai Lambakan oleh warga perniagaan. Pakistan. Kalau dulu start jual kain dari kampung ke kampung, kemudian pergi kepada sektor runcit, akan lapat no gai mo kota Belutaya. Sekarang ni ada kedai tayar lagi. Ini betul 24 jam lagi. Selepas ini apa lagi? Hey ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Selamat datang balik lagi kembali bersama saya BDT di BDT Crew, dan hari ini kita bakal bahas topik yang sangat menarik dan react satu video ini guys. Semakin hari semakin ramai ataupun semakin banyak kedai Pakistan yang tumbuh bagaikan cendawan selepas hujan. Adakah karena orang tempatan kita ini malas berniaga ataupun ada keistimewaan yang tersendiri untuk Pakistan yang datang ke Sabah untuk berniaga? Kadang-kadang ada Pakistan yang Melayu dia ataupun bahasa baku Sabah dia pun belum lurus, tapi kadang-kadang dia sudah ada kedai guys. Kenapa boleh begitu? Nah, kawan-kawan yang belum bergabung silakan komen di ruang kolom komentar di bawah pendapat kalian, dan jangan lupa klik like, komen, dan share, aktifkan tombol lonceng sebab dukungan sokongan kalian di channel ini akan memberikan saya semangat untuk terus berkonten guys. Nah, kita akan react video ini kawan-kawan tanpa buang-buang waktu. Mari kita nonton video yang satu ini guys. Let's go, 1, 2. Kita melihat fenomena lambakan perniagaan yang dikuasai oleh Lambakan warga perniagaan. Pakistan. Kalau dulu start jual kain dari kampung ke kampung, kemudian pergi kepada sektor runcit, akan lapat no gai mo kota Belutaya. Sekarang ni ada kedai tayar lagi. Ini betul 24 jam lagi. Selepas ini apa lagi? Ini bukan sekadar isu persaingan perniagaan, tetapi ini adalah isu kedaulatan ekonomi tempatan. Bagaimana usahawan IKS kita mahu bersaing dan menembusi pasaran luar sekiranya halaman rumah sendiri pun mereka sudah lemas ditekan oleh monopoli warga asing yang licik menggunakan pelbagai taktik perniagaan. My dear Sabahan, saya tahu kedai Pakistan ini sangat convenient. Dulu masa Covid tak payah mau scan-scan My Sejahtera ni, masuk saja. Kalau kita boleh bersatu boykot produk-produk luar dulu demi solidariti untuk Palestin, kenapa kita tidak boleh support orang sendiri bah? Sana kedai Pakistan tu Saya bukan setuju, pun guys. Bajau, bukan pun Iranun, bukan pun Dusun bah jadi cashier. Pakistan lah sana depan-depan. Speedmart pun kalah bah. Datang lori borong barang, diorang lah yang sapu. Jualan sara pun kedai Pakistan dapat. Klaim saja di sana. Apa nasib kedai lokal? Lepas itu sibuk kita cakap, oh Filipina ini PTI. Saya mau tanya, kenapa Pakistan ini warga negara dengan izin kah? Sudahlah tidak bayar gaji minima. Ini betul guys. Invoice jual pakai kalkulator saja, harga kawalan pun pandai berubah-ubah. Tuan Speaker, ini perkara yang sangat tidak sihat untuk orang Sabah. Kalau kita tidak ambil tindakan dari sekarang, mereka ini akan terus 100% berleluasa dan setuju terus dengan apa yang bermaharajalela. dikatakan ini. Jangan nanti suatu hari nanti orang Pakistan sana naik pergi pejabat daerah, pergi kasih atur lesen. Saya tahu diorang ini rajin. Saya tahu diorang ini sailang. Saya harap orang Sabah akan selalu support orang Sabah selepas ini dalam apa. Oke, kadang-kadang guys, saya rasa seperti ada keistimewaan yang tersendiri kepada Pakistan ini. Salah satu sebab mungkin orang beranilah tai harga tinggi untuk sewa kedai kan. Tapi yang kadang-kadang kita sendiri pun nampak pada depan-depan kita nih. Kadang-kadang orang bercakap pun tidak lurus bahasa Melayu atau bahasa baku Sabah. Terus lepas tu boleh dapat keutamaan atau seperti bebas untuk berniaga. Jadi seolah-olah pihak kuasa ataupun berwajib ini tutup sebelah mata saja. Bukan saya menuduh, tapi kadang-kadang kita boleh lihat, cobalah masuk di mana-mana di perdalaman atau di kampung-kampung di kawasan di sini nih di Sabah. Mesti ada kedai Pakistan yang kamu jumpa, dan seolah-olah dia tidak ada sebarang sekatan. Dan kalau kita bercerita sama dorang, memang saya tidak nafikan mereka ada yang bagus, mereka ada yang baik, dan ada yang mereka yang juga membantu yang sudah orang bilang melocalize bah. Jadi
kadang-kadang orang bertutur kan sudah bahasa Bumi Putra Sabah, bukan lagi bahasa Bumi Putra. Kadang boleh bercakap dusun, boleh bercakap suluk, boleh bercakap bajau, ada yang boleh bercakap bahasa Cina lagi guys. Nah, berapa luar biasa ini suku Pakistan ini yang datang di Sabah. Jadi salah dia ini di mana? Kalau kita mau bercakap, kalau kita bilang orang tempatan kita malas, peluang yang kita dapat nih tidak sama macam Pakistan. Kenapa saya cakap begitu? Pakistan orang punya community ini cukup kuat guys. Dorang tolong menolong. Coba kamu tengok kalau tidak percaya. Bila satu Pakistan yang datang nih, bercakap pun tidak lancar, tapi dorang boleh buka kedai, boleh berniaga dengan bantuan Pakistan yang sudah lama bermostotin di sini guys. Ada pula yang berkawin dengan orang lokal di Sabah ini sendiri yang kadang-kadang kita tengok memang tahu dorang ada niat untuk mau tiket untuk berniaga saja. Kadang begitu kan. Jadi apa pendapat kamu untuk ini? Kita sambung lagi nonton. Satu lagi perkara yang mencuri perhatian lah. Betul. Semasa sidang Dewan Undangan Negeri ini, yaitu pasal kedai Pakistan. Seorang YB dari usukan mempersoalkan tentang kedai Pakistan. Kerajaan perlu banteras ini kedai-kedai Pakistan yang bercambah seperti cendawan selepas hujan. Jadi ini pun menerima pelbagai reaksi di kalangan netizen juga. Betul. Pada pandangan Zainal macam mana? Okey, yang kita disclaim lah dua. Jadi kalau Kita mau ni tengok bukan video pro podcast kepada dorang full, Pakistan di YouTube bukan. ada guys. Kita pro kepada semua bangsa. Ya. Kan? Sebab semua bangsa ni menyumbang kepada ekonomi negeri. Ya, betul. Kan? Secara langsung ataupun tidak langsung. Tapi saya agak kecewa lah, figura ni adalah figura yang pernah menjawat timbalan menteri di peringkat federal. Ya. Kan? Dan kita agak kecewa sebab ini kenyataan yang saya boleh label sebagai racist. Ialah kalau dia pun mengeluarkan kenyataan begitu kan. Saya tidak setuju kalau bilang ini adalah racist guys. Kenapa saya tidak setuju? Sebab kalau kita tidak menggunakan platform untuk bercakap ataupun bersuara dan kita cuma diam, jadi bila siapa yang akan sedar? Saya yakin ramai yang mau bersuara, ramai yang mau bercakap. Ini bukan soal racist guys, bukan soal perkauman, tapi soal, coba kamu tengok kadang-kadang Pakistan yang datang, kita bukan mau racist tau. Tanya dorang, apa pas dorang datang ke Sabah ini, sama ada pas dorang itu bekerja, melawat, ataupun memang berbisnes, ataupun memang promostatin tetap. Jadi itu saja yang kita mau tahu. Bayangkan kalau dorang datang untuk melawat, tapi boleh berbisnes seperti itu, boleh pula buka kedai. Jadi di sini resist dia di mana guys? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah kalau kalian setuju sama apa yang saya bilang, ataupun kamu juga setuju dengan apa yang dia bilang. Ini cuma kenyataan resist. Dengan satu bangsa. Sebab saya percaya mesti ada juga Pakistan yang sudah warga negara, yang sudah bergenerasi di sini kan. Persoalannya adalah adakah kedai-kedai yang beroperasi ini mempunyai lesen yang sah kan? Adakah ada istilah orang bilang yang meminjam nama saja? Adakah pekerja di sana ada permit kan? Adakah bila diorang beroperasi 24 jam ni melanggar undang-undang PBT? Ini persoalan-persoalan yang perlu dilontarkan, bukan soal bangsa. Sebab mana-mana bangsa pun saya percaya mungkin akan ada yang melanggar peraturan kan? Amo na tausog Pakistan. Guys, saya paham apa yang disampaikan oleh tadi. Sebenarnya apa yang disuarakan oleh Menteri di Dewan Undangan Negeri tadi itu adalah satu suara yang saya rasa ramai yang sudah berpikiran seperti itu, cuma tidak ada sempat untuk bersuara guys. Memang tidak melanggar mana-mana aturan, tapi coba, maksud saya tidak melanggar mana-mana aturan bila warga Pakistan itu yang memang sudah warga negara. Tapi kadang-kadang saya yakin ada warga negara yang datang, kadang-kadang bila kita tanya, dorang cuma pas lawatan tau, bukan pemostatin tetap. Jadi soalan di sini, adakah negara di mana-mana negara di dunia ini yang membenarkan pas lawatan sementara itu untuk berniaga, kadang melebihi daripada orang tempatan. Nah itu persoalan dia. Coba komen di ruang kolom komentar di bawah, apa pendapat kalian dengan ini. Kalau kita mau bercakap tentang soal resist guys, kita tidak akan bercakap seperti ini di platform ataupun di Dewan Undangan Negeri gitu. Kita akan bukan akan terus melakukan sesuatu hal yang tidak wajar, yang tidak boleh kita melakukan duluan daripada asas pikiran kita guys. Jadi inilah, kalau semua yang kita suarakan itu adalah resist sini, resist sana,
Saya rasa itu bukan sesuatu jalan penyelesaian yang akan kita jumpa, tapi satu masalah besar yang akan kita jumpa. Lagi, Malaysia ini adalah negara demokrasi, negara yang boleh bersuara. Jadi, kenapa kita tidak boleh bersuara soal-soal seperti ini, guys? Nah, itu pandangan dan pendapat saya pribadi. Kawan-kawan coba komen apa pendapat kalian dengan ini. Matawag na biyawon, bakas meron. Ang natawag ako, tawag biyawon, Dengar matawag. sendiri, guys. Ada yang sudah bisa bercakap bajau, yang boleh. Tawag, bakas, kampung bakaw, ibang kampung. Magkat ako pa kambusog na kauna. Matawag sa kayo, di isa. Sa Pakistan iban India. Tuluk, ba ini dia bercakap? Saya kaya ngaran no deh. Usman. Osman. Dusun. Boleh kata dun, Ini dusun, guys. Usman. Tidak salah dia di Kundasang. Kaya pira na taon hit eh. Kalau na hapard. Kalau na pot, Ah. nakasawa ka dun hit eh. 13 tahun. Matisawa ko. Tulong hiti. Dusun. Dusun matisawa ko. Oy. Nekorak to kaya ka dumaras dusun. Allied matihiti. Oh, light kya. Allied. Oh, patut no. Ako na kauli ng Pakistan. Au. Nakura. PKP mati. Oh, Sa yeah. uli na hila Pakistan PKP. PKP ka daw. Itulo inang kakampum no. Lot kwa, kutabulot. Mora ka hiti. Ay, yung panaw-panaw. Oh, kaam. Mga aerobarit sa mga kawan-kawan ba? Asanang matihiti tamis-tamis Ay, matihiti. lagi, asakit kya. Oh. Baba, kung sigaw kya. Oh, miadal na. Sila kain di Pakistan pa na cakap dusun. Nah guys, jadi demikian itu video yang baru kita menonton bersama guys. Jadi jangan kelirukan resist dengan buah pendapat yang kita ada guys. Jadi ini satu apa yang kita lihat, apa yang saya lihat itu yang selalu netizen cakap-cakap dan itu yang kita react dan kita mau dengar. Saya buka ruang kolom komentar di bawah untuk kita berdebat secara sihat dan kita mengeluarkan buah pendapat kita secara lebih matang, bukan untuk bergaduh. Jadi saya tidak sangkal kalau ada Pakistan yang sudah menjadi warga negara yang sudah bermustatin tetap dan sudah mengikuti jalur yang benar untuk menjadi warga negara. Itu tidak ada masalah langsung dalam cerita ataupun dalam perbahasan kita. Tapi yang permasalahan ini yang bila menjadi masalah bila terlampau ramai, terlampau banyak kedai Pakistan yang tumbuh bagaikan cendawan dan saya yakin kedai-kedai Pakistan yang tumbuh ini yang semakin banyak tidak semua mengikut jalur yang benar guys. Jadi itu yang harus kita ambil ambil langkah lah untuk ambil tindakan gitu. Sebab kadang-kadang kedai-kedai seperti ini harga dorang harga di kedai itu tidak masuk akal guys, berubah setiap masa, ikut suka hati, ikut nawa itu yang ada. Senang hati hari ini kasih naik, susah hati besok kasih turun. Begitu dia punya istilah. Jadi itu saja video saya pada kali ini. Kalau kawan-kawan suka ataupun ada terhibur ataupun mengedukasi ataupun ada pendapat kalian yang tidak setuju dengan saya, silakan saya buka ruang kolom komentar di bawah untuk berdebat secara sihat dan secara matang guys. Oke, terima kasih sudah menonton dan semoga video hari ini kalian suka. Sampai jumpa dan assalamualaikum. Jumpa lagi good people.